Karbi Anglong arat Hemprek kari ajok kedamtang 2013 aningkan Jakhongpo niphai 31 arni Karbi Anglong ariso ejang atum pen erset prungset Hemprek apharman kachesongpon ahut karlitang Rahul Singnar abang phererepin pen kachesong ahut raikom saikhi ahele amu kero ajok apran damjuilo. Joint Action Committee for Autonomous State mate JACAS asong pen kaike kachekimoverji pu ajok aningkanvang tame karlitang Rahul Singnar aphan Jangmipo niphai 31 arni ke chekimoponverlo. Chekimobom vangbomsi pining an abangke JACAS pen karlitang Rahul Singnar aphan mekkri meklang pen kachekimo ingdeng sirkep an plengponlo. Lasonsi adap porphai 9 apor malom Diphu rongsopi along kedo Housing Board along kedo KSYC asaihem along JACAS asong pen karlitang Rahul Singnar aphan chekimoponlo. JACAS amaiphu Khorsing Teron pen karlitang Rahul Singnar kachesong lapen akai alamo thanponsi karlitang Rahul Singnar ke Karbi Anglong Hemprek aphan ke supreme sacrifice lo lapen alangli ke inut khei anokbe binonglo pusi thanpon. Ingdeng sirkep karlitang Rahul Singnar aphan kachekimopon amei along JACAS dunmaiphu Stalin Ingti, JACAS dunmaiphu Samsing Hansing, JACAS kongchunbang Rosan Teron, KFA amaiphu Tinku Ingti, KSYC amaiphu Sanjay Timung, KSYC akongchunbang Jiban Bey atum pen danglok penang an song klembangphu atum chetongdunsi chekimodun. Lapu anat arni kangsam porphai 7 apor malom Diphu along kedo Ru Semsonsing Ingti Amir Biri along puthot JACAS asong pen karlitang Rahul Singnar aphan kachekimo amilur kaiponsi chekimoponthu. Bangso chekimo along JACAS amaiphu Khorsing Teron pensi kachekimo amilur kekai pangchengponsi song keja atum tame milur kaiponsi chekimopon rinti. Mei along KSA akongchunbang Budho Terang, KSA dunmaiphu Mirjeng Kro, KFA amaiphu Tinku Ingti, KSYC amaiphu Sanjay Timung, police ahele amu kechonang abangphu Rajiv Lekthe, karlitang Rahul Singnar akorte atum pen danglok penang an songja atum chetongponsi chekimo asai dengpon. News report, Karbi Anglong Live.